Nah, kira-kira mbe taoq tulisan lima nike, para jamaah sekalian? Taoq te, napi aran koreksi diri. Apakah masih tejari basah? Apakah masih tejari insi? Apakah wah saq jari insan? Apakah wah saq jari panjak neneq? Apakah wah saq jari manusia, annas? Jari lamun ndeqman, maraq nike ie ampun tesuruq siq Allah Ta'ala, "Iqra kitabaka kafa binafsikal yauma baca diri. Apakah ite ni masih tejari basar, maraq baruq masih tejari binatang? Ndeq naraq binatang, ndeq naraq kemeleq. Enggaq entaon binatang mangan, nggih, nam tindoq te. Ie ampun bercan, tegode, maraq ulama saq baruq no. Tecerite ambar. Pacu jaq sembahyang, jam 3 nukur tahajud, laguq ndeq taon lain kene Allahu Akbar, berembe entan dijelaq teguq. Saq ketelu tesebut kene insan. Saq wah tesebut kene insan nu, baruq ie dengan saq kadu ate. Wah peke, wah ini ate untuk memikirkan tentang kebesaran Allah. Wah ndeq kadu pandangan. Setiap dia memandang, dia mengingat kebesaran Allah. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله Inaq ite waton pacu-pacu tekajari sementara. Kuat, kuat, mula sampun dose salah. Leq Allah Ta'ala saq bersifat mesaq-mesaq. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. Inaq takut jamaq sikse nerake, api nerake sinoq ndeq padaq. Ongkat kamis manusie saq tesiksa. Maongkat minar sedih marasa upaq. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Ilahi antal maqsudi wa ridhaka matlubi. I'tini mahabbataka wa ma'rifatak, amma ba'du. Saq tiang hormati, tiang muliakan para alim ulama, para tuan guru, para asatiz asatizah, tokoh agama, tokoh masyarakat, hadirin hadirat jamaah silaturahmi yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngiring bersyukur kepada Side Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ngicanin pelungguh tiang umur, masih ngicanin pelungguh tiang kesehatan, masih ngicanin pelungguh tiang keinginan, sehingga tiang pelungguh oleh rauh hadir di taoq niki untuk bersama-sama berusaha mentaqarrubkan diri tiang pelungguh tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat serta salam ngiring aturang atas junjungan alam Nabi, tiang pelungguh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah silaturahmi yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baruq sampun tecerita. Napi cerite saq baruq? Mele dengan saq pacu lalo ibadah. Saq baruq sanget siq pacu ibadah, laguq makaq-makaq tegode siq setan anu, kalah siq godaan setan sehingga terjerumuslah dia ke nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat jamaah silaturahmi yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik leq dalam Al-Quran, "Inna abdi iza ahbabtahu qataltahu, wa iza qataltahu wa ana diyatahu." Niki manik Allah di dalam hadis Al-Qudsi. Sesungguhnya panjak keseno apabila mah cinte ojok aku, manik Neneq, qataltuhu, muq mateq. Fa iza qataltuhu wa ana diyatahu. Apabila muq mateq panjak keseno, akulah jadi penggantinya. Mele begenti jik siq Allah Ta'ala. Mele. Ape kenen saq temateq nu lah, ndeq temateq awak kem. Qataltuhu, ati temateq sipat ke aku, ke aku. Lamun tuah cinte tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen wah temateq sipat keakuan teseno, ndeq naku saq berilmu, ndeq naku saq muni, ndeq naku saq gegitaq, ndeq naku saq ngeraos, wa ana diyatahu, manik Neneq, akulah penggantinya. Lamun tuah tecintain siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq anu sulit saq maraq nike, para jamaah sekalian. Mbe taoq sulit? Seharus tiang pelungguh julu adeq ketaon, man ana, min aina, ila aina. Sai aku ni, mbe uleq dateng, mbe lain keaq tu pulang. Saq telu niki julu perlu sekali teketaon. Baru ini cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari man ana, sai aku. Renungan diri, ketuan diri. Di dalam Al-Quran araq lime tesebut siq Allah Ta'ala. Saq pertame tesebut di dalam Al-Quran kena manusie senoq basar unin tesebut. Saq kedue tesebut di dalam Al-Quran manusie nuq insi unin sebut. Saq ketelu tesebut kena insan. Saq keempat sebut an-nas. Saq kelime tesebut kena abdihi. Nah, mun taon uleq sai aku baruq nuq, mun taon mbe posisi tiang pelungguh eleq saq lime baruq nuq. Saq pertame tesebut eleq dalam Al-Quran, basar. Napi kenen basar? Binatang. Ie unin teparan siq Allah Ta'ala, masih teparan aran binatang. Niki sebutan saq pertame. Saq kedue tesebut kena insi. Ndeq teman jari manusie, masih tesebut kena insi. Mbe saq tesebut kena insi? Sebutan di dalam Al-Quran, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi." Ndeq teman tesebut insan. Saq mule setui jati ne jari isi nerake seno adalah jin dait insi. Mbe saq teparan aran insi? "Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum uzunun la yasma'una biha, ulaika kal an'am, bal hum adhal." Itu yang dinamakan insi. Jari saq teparan aran insi saq yaq jari isi nerake nike adalah dengan nike bedoe ate laguq ndeq peka kadu ate. Tican siq Allah Ta'ala penglihatan, basar, laguq ndeq kadu penentang nike melihat bagaimana kebesaran Allah. Tican kentok pendengah siq Allah Ta'ala, laguq ndeq kadu kentok nike ojok peringetan atau larangan dari Allah dan Rasul. Itulah yang disebut insi, belum disebut insan. Niki tingkatan kedue. Saq baruq tesebut basar, masih tejari binatang. Ndeq teman bedoe ate, masih maraq besipat binatang. Saq kedue, bedoe ate laguq ndeq tekadu. Bedoe tekentok laguq ndeq tekadu. Bedoe penenteng laguq ndeq tekadu ojok perentah Allah dait larangan Allah, insi aran. Saq ketelu tesebut kena insan. Saq wah tesebut kena insan nu, baruq ie dengan saq kadu ate. Wah peke, wah ini ate untuk memikirkan tentang kebesaran Allah. Wah ndeq kadu pandangan. Setiap dia memandang, dia mengingat kebesaran Allah. Wah ndeq kadu kentok, setiap dia bedengah, wah ndeq paham tentang mana yang baik dan mana yang salah. Insan aran. Lamun tuah jari insan, kadu ate tebaruq, kadu kentok, kadu pendengahan, kadu penyerminan, taek malik ojok nas, baruq ngaran an-nas. Lamun tuah jari an-nas, barulah naik derajatnya lagi menjadi abdihi. Lamun tuah jari abdi, baruq tetempuh siq Allah Ta'ala kena, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi." Tame ke laguq juluq jari panjak. Namun ndeqman jari panjak Allah Ta'ala, haram yaq tame surge. Fadkhuli fi ibadi, tame ke julu adin jari panjak. Adin jari manusia julu baru tejari panjak. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Iya, aku meq tame surga. Nah, kira-kira mbe taoq tulisan lima nike, para jamaah sekalian? Taoq te napi aran koreksi diri. Apakah masih tejari basar? Apakah masih tejari insi? Apakah wah saq jari insan? Apakah wah saq jari panjak neneq? Apakah wah saq jari manusia, annas? Jari lamun ndeqman, maraq nike ie ampun tesuruq siq Allah Taala, "Iqra kitabaka kafa binafsikal yauma baca diri. Apakah ite ni masih tejari basar, maraq baruq masih tejari binatang? Ndeq naraq binatang, ndeq naraq kemeleq. Enggaq entaon binatang mangan, nggih, nam tindoq te. Saq kedue, jarin insi, wah ndeq araq ate, ndeq araq penengah, ndeq araq pengeliat, laguq ndeq mele ka insi araq. Ie dengan saq jari isi nerake. Nah, lamun wah jari insan jaq, alhamdulillah, manik Allah, ape manik? Al insanu sirri wa ana sirrahu. Manusia senu adalah rahasia kaku, akulah manusia itu, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akulah rahasia itu. Nah, ie pun bemanik, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hadis qudsi, para jamaah sekalian, Nabi manik, "Al mu'minu la yamutu walakin yantaqilu min daril fana ila daril baqa." Saq al mukmin nu ndeq mati, tetapi ie pindah eleq dunie saq panaq ni ojok dunie saq kekal. Nah, laguq mangkin embe saq teparan aran mukmin? Embe saq teparan aran muslim? Bang taq wikan embe aran muslim, embe aran mukmin? Lain behirup di dunie. Embe perbedaan muslim dait mukmin? Tunasan dulu. Embe perbedaan muslim dait mukmin? Sedangkan jelas Allah mengatakan, "Al mukmin la yamutu," ndeq mati mukmin, saq mati muslim. Nah, jari saq aran muslim nike awak tiang pelungguh niki aran muslim. Ie saq mati. Saq mukmin nike napi? Roh tiang pelungguh nike, ie aran mukmin, ie saq pindah lemaq eleq alam niki ojok alam saq kekal. Jadi bedakan muslim dengan mukmin. Nah, saq mukmin, saq muslim niki, ie saq mati. Kembeq namun mati saq muslim niki? Contoh, misal, niki patung. Contoh, patung manusia, patung Adam, misal. Patung nike sampun bedoe mate, bedoe irung, bedoe kentok, bedoe biwih, bedoe ime, bedoe nai. Laguq masih jari patung. Ande meq anu lawan ning ngeraos, tao ning ngeraos patung? Ndak bisa. Sehingga masih jari apa, patung Adam. Artin patung Adam nike ndeq neman tao ngeraos. Laguq wah lengkap, irung, biwih, kentok, mate, ime, nai, wah lengkap. Nah, patung semase ente masih jari patung nike, ie masih teparan aran sifat ma'ani saq pituq nike. Kentok bedoe, laguq ndeqman tao dedeng. Mate bedoe, ndeqman tao gegitak. Irung beduit, ndeqman tao berembuk, biwih beduit, ndeqman tao muni, ime nae beduit, ndeqman tao nguit. Ie aran sipat maa. Nah, wan saq tetiupang roh, tetiupang irup siq Allah Ta'ala, wa nufikha fihi min ruhi, manik Neneq, mung kebeng irup, mung kebeng tiupang. Roh ojok patung saq baruq. Nah, roh saq tetiup ni, ie aran sipat maknawiyah. Saq baruq basar menjadi basirun. Saq ndeq tao gegitaq mate, saq ndeq tao gegitaq baruq, jari tao gegitaq. Biwih saq ndeq tao muni oneq nu, jari tao mu. Kentok saq ndeq tao dedengah oneq nu, jari tao dedengah. Itulah sipat maknawiyah. Sipat maknawiyah niki begantung ojok sipat hayat, sipat irup. Jari irup nikelah yah bin tiang pelungguh tao dedengah, irup nike bin ie tao gegitaq, irup nike ie bin tao muni, irup nike ie bin tao lampaq bergerak. Nah, patung saq baruq nu wah saq tetiupang roh irup saq baruq nu, semenuan juaq lemaq buat saq mati. Demen tuah mati, sugul saq tetiup oneq nu eleq aparan, eleq patung nu malik tejari patung, mate ndin tao gegitaq. Kentok ndin tao dedengah, biwih ndin tao muni, malik tejari patung. Nah, patung ni ie aran Islam. Mbe engkah ti dunie doang engkah saq aran patung. Iya, terus patung semuanya. Wayang selaku patung semuanya. Semuanya wayang. Sai mainang wayang nu? Dalang. Kan dalang nu, saq pemainan Amaq Tocong, dalang masih. Saq pemainan aparan, saq lainan Petruk nu, dalang masih. Nah, lamun ndeq temainang siq dalang, engkah mainang siq dalang, tame ojok gerobak, malik aparan. Lendongan wayang semenuan juaq tiang pelungguh. Engkah temainang siq Allah Ta'ala, tame ojok tu bawaq je pun. Mana iya pun tunah lalu awak. Yang bertanggung jawab adalah al-mu'min. Saq manggap jari anak terek, di muah milik rungu e pacu. Padahal itu yang akan bertanggung jawab. Si mukmin. Nah, itulah bedanya mukmin dengan muslim. Iya, ampun tepajat di sisi Allah Ta'ala, teperingat di sisi Allah Ta'ala, Nabi manik, dendeq gamaq pade mati, lamun mendeq eman jari dengan muslim. Mbe kenen dengan muslim? Dengan saq serah diriq nojok Deside Allah. Iya, gawe mangkat ime, nape setiap mangkat ime nu dengan nyerah. Sudah mengalah, demen angkat ime, ndeq tebau siq angkat ne ime, berarti nyerah. Laguq tiang pelungguh manu bekeh. Lime kali mangkat ime terus semalam, laguq ndeq mele nyerah, masih ndang aku dim kene, aku ipi ilmu. Masih maku dim, aku tao muni, aku ngipi. Nikilah kesalahan tiang. Padahal tetep angkat ime. Malik demen subuh, eleq kunut tetep kene walakal hamdu ala ma qadait. Nape tetep sebutin laguq ndeqn satu siq unin mesaq. Mbe kene, walakal hamdu, segala sesuatu, segala puji Mimma qadait, ape saq memican kenu, ya Allah. Segale muq syukuri, onen mesubuh laguq bareh. Sede makun ngerumun. Syukur araq. Ndeq teman sadu unin mesaq. Coba sadu unin-unin mesaq. Tetap pengguna walakal hamdu ma qadait, ya Allah. Segala sesuatu, segala puji saya syukuri, ya Allah, atas ape saq mu ican. Ican penyakit, penyakit ni doang aran di ini selah ni memuni. Ndeq miniq syukuri. Padahal tetep ngucapang bilang subuh, laguq ndeq miniq pati unin mesaq. Nikilah kekeliruan kita, para jamaah sekalian. Iya, ampun bercan, tegoda maraq ulama saq baruq no. Tecerita ambar. Pacu jaq sembahyang, jam 3 ngukur tahajud, laguq ndeq taon lain kene Allahu Akbar, berembe dan dijelaq tegoda. Nah, iya ampun tesuruh, "Man ana wa min aina ila ain, ila ain." Aku ni sai, ketuan diri. Min aina, mbe uleq dateng, beketuan leq dengan saq tao mbe uleq aku. Ila aina, mbe lain ke tulak, beketuan ojok dengan saq tao mbe lain ke tulak. Cepet tesebut kene inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hanya sebutan. Dateng uleq neneq, ya tulak ojok neneq. Karena kocek doang taon sebut. Tetapi bagaimana cara kita akan datang, bagaimana cara kita akan kembali, tidak pernah kita mau pelajari. Ini kesalahan kita. Coba ketuan diri tu juluq kene man ana, man ana, sai aku. Padahal jelas Allah mengatakan, Allah nama zatku, Muhammad nama sifatku, Adam nama rupaku, insan nama rahasia. Sai Allah, sai Muhammad, sai Adam, sai insan. Nah, lamun due taon diri tejari insan, berarti taon taoq kedudukan, taon tempuh baruq saq lime macem tetempuh leq dalem Al-Quran. Lamun masih terpanggil jari basar, berarti kita masih tejari binatang. Lamun masih tempuh kene insi, berarti masih tetep bersifat binatang. Lamun telah tesebut kene insan, barulah di sana rahasia Allah. Iya pun bemanik Allah kene, "Inna abdi iza ahabba qataltuhu." Ini taon nadi entan jari wayang. Taon nadi entan jari patung. Patung julu laeq. Iya pun tetamaqang irup. Demen mati, yang parane mati, tebait irup tenu malik tejari patung. Mun ndeq naraq kekuatan ini tiang pelungguh, duduklah di kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Contoh, para jamaah sekalian. Araq sopoq ulama teparan aran Imam Ghazali. Imam Ghazali niki sampe wah karang kitab saq teparan aran kitab Ihya Ulumuddin. Setiap jelo naraqang pengajian leq gedeng. Ien setiap jelo araqang pengajian, araq semeton aran Ahmad. Ahmad nike demen kumpul dengan ngaji, lalu geroh bembeq nie liwat dengan saq ngaji. Menu doang bilang jelo. Kumpul dengan ngaji, nie jaq bembeq lalu naraq. Liwat langan deket dengan sangaq. Akhir Imam Ghazali matur nojok inaq. Eh, inaq, peringetan jamaah Ahmad. Ndeq semen ni si jamaah ke. Jamaah mukur ngaji, nie jaq liwat doang lalu arat bembeq. Bareh demen tulak arat bembeq si Ahmad nike tempuh si inaq. Eh, Ahmad, lilem kakaq Muhammad dengan ngaji leq jamaah, kamu jaq lalu marat bembeq doang liwat dengan sangaq. Lemaq jaq ngaji. Oh, nggih, inaq. Ngaji malah lemaq ngaji, Ahmad. Terus ngaji bilang lemaq. Laguq ngaji jaq menundin mele bareng sembahyang berjamaah. Demen engkah ngaji langsung no uleq. Malik ken matur Imam Ghazali jok inaq. Eh, inaq, peringetan jamaah Ahmad. Ndeq jaq milu apa, ndeq jaq mele zikir mana-mana, jaq sekedar sembahyang berjamaah. Malik Ahmad si inaq. Eh, Ahmad, lilem kakaq Muhammad, te jaq dengan sembahyang berjamaah, langsung dang uleq dengan minggas ngaji. Oh, lemaq jaq sembahyang menu inaq. Sembahyang mara lemaq milu berjamaah. Tetu demen wah milu berjamaah, Imam Ghazali jari imam. Ie mauq serekaat engkah berjamaah saq aran Ahmad pelai nulik. Sire lile Imam Ghazali. Eh, gamaq inaq, peringetan ke gamaq Ghazali. Maka-maka milu sembahyang araq serekaat entan sembahyang menulik. Tempuh Ahmad si inaq. Ahmad, kembeq jaq menundang sembahyang, lilem kakaq mara serekaat entan sembahyang. Ape nin bejawab Ahmad? Inaq, ampun araq serekaat baruq entan sembahyang. Ie mauq serekaat Ghazali, ie sugul daraq haid dengan lengkek. Ie unin bejawab si Ahmad. Uleq-uleq Imam Ghazali teket beketuan jok inaq. Eh, inaq, wah mbaraq Ahmad? Wah. Laguq bejawab Ahmad, baruq ie mauq serekaat, sugul daraq haid dengan lengkek. Mun melengo Imam Ghazali. Berarti Ahmad ini bukan orang sembarangan. Ahmad ini adalah aulia Allah. Mun pete ariq terus. Boyaq sambil ndait saq aran Ahmad nike. Eh, Ahmad, mbe taoq beguru? Mbe taoq ngaji? Dengan kojok guru. Engkah ngajahan Imam Ghazali. Lalu pete guru si tersebut dalam kitab sampai 4 bulan ngukur beguru si Imam Ghazali nike, ileq gurun an ariq nan. Tulak-tulak misal lalu beguru Imam Ghazali, teketuan si murid kembeq mengkah ngajah, engkah naraq ilmu. Ndeq tao, ndeq naraq ilmu, ndeq naraq entat. Kenapa dia menjawab seperti itu? Karena segala-galanya dia sudah mengetahui siapa dirinya, dari mana dia datang, ke mana dia akan kembali. Nah, ini kisah perlu para jamaah sekalian. Ketua mang, mbe uleq sai aku ni, mbe uleq dateng, mbe lain kayak tu tular. Niki saq perlu. Sehingga kembe lamun ndeq araq, ndeq taon lain kayak tular, kepusaq. Ndeq taon alamat. Sehingga tiang pelungguh niki tanggep temaraq dengan mondok. Pasti entan teaq uleq ojok bale, tanggep dengan merantau. Mun sendeqman tuliq nike, marilah kita persiapkan ape sehat jauq jari sangun tu uleq. Niki saq paling penting. Namun ndeq araq tejauq jari sangun tuliq, jaq takut tuliq. Ni ampun dengan sekarang kadang-kadang bekuih bekaroh, takut no uleq. Lantaran ndeq neman araq sangu. Lamun wah araq sangu, ape takut uleq? Persiapan wah lu. Dari ingat, para jamaah sekalian, al-mu'min la yamutu walakin yantaqilu ila daril fana, min daril fana ila daril baqa. Mukmin anu ndeq mati, laguq ie pindah ileq alam fana seni menuju alam saq kekal. Jari awak jaq ape kene? Awak jaq tu bawaq jepun ti dunie doang engkah awak niki. Ie teparan aran jasmani, baju luar saq terdiri dari air mani, itulah badan tiang pelungguh. Sedangkan awak saq sejati, itulah namanya al-mukmin. Ie saq bertanggung jawab ileq segale macam pegawean saq te ileq atas dunie. Hadirin hadirat jamaah silaturahmi yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun baru kejelasan saq ketakutan si imam, saya aran baru Imam Al-Haddad. Ketakutan. Laguq samun takut malik si Rasulullah sai? Saq tetakutan ileq umat si Rasulullah sai? Samun takutan ileq umat si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna asaddu ma, manik Nabi, inna asaddu ma atakhawwafu alaikum khaslatani, araq due macam saq sanget isiq takuti ileq umat, kemanik Nabi. Mbe saq due macam? Ittiba'ul hawa, dengan saq ikuti hawa nafsu. Milin beli emas jari kalun, kawen beseang dait semamen lamun ndeq tebeliang. Ikut hawa nafsu. Milin tepiang bale solah, ndeq tepiang si semamen besiaq. Ikut hawa nafsu. Ini yang ditakuti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq kedue manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa tulul amal, dengan saq belo entan bercita-cita. Mbe entan belo entan bercita-cita, lemaq jalan muktican nyari mako, jaq eaq beli mobil. Cita-cita. Lupaq nojok bareh lamun ndeq mati. Orang yang selalu panjang cita-cita inilah yang dikhawatirkan oleh Nabi. Sehingga lamun tuah belo cita-cita, lupaq tojok mati. Wa amma ittiba'ul hawa, manik Nabi. Bermula dengan saq ikuti hawa nafsu seno, fa innahu ya'dulu anil haq. Ie teengoh neleq pegawean solah. Tengoh neleq pegawean solah ojok pegawean lengeq, lamun dengan ikuti hawa nafsu. Saq kedue, wa amma tulul amal, manik Nabi, sedangkan dengan saq belo cita-cita seno, fal hubbu lid dunya, pasti sanget isin cinte ojok harte bende, ndeq milih besedekah. Mun kumpulan doang harte bende, demen saq lueq tiliq lueq lalo. Nin taun ndeq bareh pelot, bareh kemalem, jari ape gunen harte bende nu lelah doang kumpulan. Ini yang ditakuti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi hadirin hadirat jamaah silaturahmi yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bau mangkin isiq tiang koreksi diri. Kire-kire saq mbe taoq rukun baruq? Apakah masih tejari basar? Apakah masih tejari insi? Apakah masih tejari, apakah wah saq jari insan? Apakah wah saq jari nas? Sengaq kembe kire-kire pegawean saq baruq. Lamun masih jari basar, berarti sama sekali kita ini total masih tejari binatang. Enggak anut pikiran, mangan, ngenam, tindoq, terem. Binatang. Saq kedue, lamun tejari insi, tican teate, tican temate, jari gegitaq, tican tegentok, jari tedengah, laguq ndeq mele kadu ojok saq soq insi, naman pade derajat dait jin. Ie pun memanik Allah Ta'ala kena, "Walaqad zara'na li jahannam kasir lueq minal jin wal insi." Jin dait insi, bukan manusia. Manusia, laguq manusia saq ndeqman jari insan. Ie pun insi, ndeq kena insan Allah Ta'ala. Insi. Nah, lamun masih jari insi, jangan harap tiang pelungguh akan masuk surganya Allah. Saq ketelu, insan. Lamun wah jari insan jaq, itulah yang dinamakan manusia kamil mukammal. Manusia saq sempurna. Piran tao tejari insan? Lamun wah taon maraq baruq, sai aku, mbe uleq dateng, mbe lain keaq tulak, baruq tejari insan. Nah, niki ketuanan para jamaah sekalian. Sai aku renungan kemalem sambil tetinduq. Mbe uleq dateng renungan. Mbe lain keaq uleq. Saq telu niki kunci. Lamun wah taon saq telu niki, insya Allah selamet lain keaq uleq. Ie ampun kesuruh, pertama cari alamat, kedua cari tunggangan, ketelu cari bekal. Mangkin mut taon, sahabat aran doang mut taon, laguq ndeq taon alamat. Ndeq taon lain tepete. Taon te aran doang tu Lombok Barat, taon aran Muhammad, misal, laguq aran doang mut taon, udi sebulan-bulan, te kerinding Lombok Barat, lemaq, ndeq tiniq taon, taon ba, sengaq alamat, ndeq taon. Saq kedue cari alamat, saq pertame cari alamat, cari di mana alamat. Mbe alamat saq mut tujuan. Sengaq kelueqan alamat mut tujuan mangkin adalah surge. Lueqan mut tujuan mangkin pahale. Lueqan alamat mut tujuan mangkin adeq tejaoqang leq nerake. Bukan alamat itu. Karena surga, pahala, neraka niki adalah makhluk Allah. Pade status ndait tiang pelungguh. Sehingga Allah bemanik leq dalem hadis kudusi, Nabi manik, "Man raha ila min kaunin ila kaunin, faka'annama kahimarir rohah," manik. Sai-sai saq berjalan lalo pete makhluk ojok makhluk, faka'annama kahimarir rohah, pade status ndait hemar saq lampaq. Pade status ndait binatang saq lampaq. Leq dalem Al-Quran Allah mengatakan, "Kamasalil himari yahmilu asfara," manik Neneq. Maraq misal hemar saq mondong gule pasir, laguq ndeqn taon sai ape saq mun pondong. Lamun ndeq taon alamat. Jari alamat nike lah saq paling penting ngenjung di dalam hidup ini. Ke mana alamat itu? Sengaq wah jelas, maraq baruq, ite ni patung, saq epen irup bukan ite, tetapi diberikan hidup. Lamun tuah tebait irup no malik tetulang jari patung. Iya, ampun. Aulia laeq wayang kadun napi aran. Kadun ngajahan nike. Wayang nike kembeq luah kelir taoq boye. Boye tetu kelambu. Saq aran apah-apah jejagaran wayang nike tu kelambu taoq boye. Laguq ndeq tuah bau boye dalam. Nah, berembe entan adit saq bau boye dalam, tame ke ojok dalam kelambu. Baruq tetao boye dalam. Semenuan juaq tiang pelungguh melem taon alamat. Laguq luah doang lain boye. Allahu Akbar unin. Oh, Ka'bah lain angen. Luah lain boye. Allahu Akbar unin. Oh, aras langit lain angen. Berarti luah lain boye. Hanya boye angen lengon doang. Ndeq mini bedait kance dalam. Coba boyaq ojok dalam. Allahu Akbar, boyaq ojok dalam. Insya Allah yang dait alamat isiq dalam. Kenapa? Karena hidup ini adalah permainan. Permainan. Irup. Sai kena menu neneq, kena menu, kena laibun walah permainan. Film irup ni dimainkan. Namun sai jari pemain film menu, sai jari bintang menu, ye teboyaq. Nah, jadi para jamaah sekalian, carilah yang tiga baruq ni. Siapa saya, dari mana saya, dan ke mana saya. Insya Allah, ketuanan ojok dengan saq tao mbe uleq kedateng, sai aku, mbe uleq dateng, dait mbe yaq lah. Insya Allah, lamun 2 taun saq telu no, mata kita tidak akan tertutup. Hati kita pasti akan terbuka. Pekerjaan kita insya Allah akan baik. Sehingga kembeq Rasul mengatakan, jumudul ain, buten maten panjak kesenu, buten maten umat kesenu manik Nabi. Min kaswatil qulub, sengaq saq keras ati. Kembeq nampun keras ati, ndeq temang taon diri. Dia pun jumudul aini min kaswatil qulub, keras, buta mata panjak ke umat kesenu, sengaq saq keras. Apa penyebab keras ati? Wa kaswatul qulub min kasratiz zunub. Sebab keras atin senu, sengaq saq lueq laloq dose. Mbe taoq dose? Contohan tisiq Nabi. Nabi manik Allah tegur Nabi Muhammad, "Wastaghfir ya Muhammad li zambika." Ninding ampun, bertobat, eh Muhammad, iliq dose. Padahal Nabi itu adalah maksum dari dosa. Tetapi kenapa Allah menegurnya, mengatakan, "Taubat ke Muhammad, iliq dose"? Nah, ditafsirkan oleh Rasulullah, Ai zambu wujudika. Ai dose saq aku diriq araq. Berdose aku diriq araq. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh misal. Ambil contoh. Nabi Ibrahim sudah 80 tahun dia. Barulah diakui jadi muslim. Ia pun besunat Nabi Ibrahim saq 80 tahun umur. Nabi Musa 300 tahun dia. Dia berdoa, Nabi Isa mengatakan, "Ya Allah, melet gati serminan pelungguh kaji, ya Allah." Napi unin tejawab siq Allah Ta'ala. "Lan taroni, oh, ndeq bau sin teleq aku, we Musa. Akan tetapi, keluarlah dari Gunung Tursina." Embe kenen Gunung Tursina sesebenar? Eleq awak meni sugulang, tamaq ya awak meni, dendeq araqan awak meni sugulang. Al mukmin saq baruq nu, baruq meni taon siapa aku. Arti Nabi, para jamaah sekalian, al mukmin saq baruq nu itulah yang kenal Allah. Selain dari mukmin tidak bisa akan mengenal Allah. Awak niki ndeq tao berminta ya mele kenal Allah, tidak bisa kecuali al mukmin. Roh tiang pelungguh itu. Makanya dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berembe tecontohan, ai wah jelas unit tecontohan siq Rasulullah. Waktu Isra Mi'raj, Nabi manik Allah Ta'ala, "Subhanallazi asra bi abdihi lail." Maha suci Allah Subhanahu wa Ta'ala saq memperjalankan hambanya. Jadi sai pelampaq Nabi Muhammad. Walaupun dia jadi nabi, siapa yang memperjalankan? Yaitu Allah. Semenuan juaq tiang pelungguh mangkin. Sai saq sembahyangan, ya, yang dipersembahkan oleh tiang pelungguh, saq persembahyangan tiang pelungguh adalah Allah semenuan juaq. Karena Nabi itu adalah contoh. Iya betul. Ndeq nite sembah, ya. Tetapi kita dipersembahyangkan oleh Allah. Mana mu emaku, bae diriq mimpi pegawean amal ibadah. Inilah yang salah, para jamaah sekalian. Inilah yang keliru. Padahal jelas di sana Allah mengatakan, "Subhanallazi asra bi abdihi laila." Diperjalankan. Semenuan juaq tiang pelungguh dipersembahyangan oleh Allah. Namun tiang pelungguh melaksanakan tinggal menikmati. Baca Fatihah, nikmati bacaan. Ruku nike nikmati ruku. Sujud nike nikmati sujud. Karena bukan kita yang berbuat, tetapi kita dipersembahyangkan oleh Allah. Sama seperti Rasulullah di Isra Mi'rajkan oleh Allah. Kita ini hanya patung. Nah, patung nu ndeq naran tan tao, ia pun besuruq. Ini Al-Quran kena la haula wala quwata illa billah. Ndeq naraq daya upaya kunin. Laguq masih tu ndeq sadu unin di diri. Malik setiap subuh tu berdoa, "Walakal hamdu ala ma qadait." Segala sesuatu, segala pujian dari Engkau. Ma qadait, ape saq mung ican, ape saq mung mepe. Saya syukuri unin setiap subuh, laguq ndeq temasih sadu unin mesaq. Embe nampuken ndeq sadu unin mesaq, maraq baruq. Baruq tuji sekediq entan makun tesede ngerumun. Ape kenen tesaoneq sebut te oleh doa kunut. Baruq tekican sakit sekediq, bekuih bekaroh, kena mangkan, jaq meni lalo penyakit teniq pirang kebayang kah. Padahal tetep sebut tele, ya syukuri, ya Allah, ape saq memican kuning tiap subuh, laguq ndim sadu kuning neme saq. Ape kene cacah kene bercita-cita, pada pihak sebelah, betul tidak? Iya, terus? Menghidup cita-cita sedikit. Nah, bercita-cita. Iya. Iya. Ya tentu tersuruh bercita-cita. Kenapa tidak boleh bercita-cita? Bercita-cita baru nini. Entah misalnya ti ngaji ni dang bercita-cita, bukan? Bercita apa cita-cita mele ti ngaji? Cita-cita mele reden. Itulah cita-cita. Nani beduit, ada saq lueq harta benda, kan bercita-cita supaya saya kaya. Silahkan bercita-cita, tetapi pakailah harta benda yang diberikan oleh Allah itu untuk akhir. Silahkan bercita-cita setinggi langit. Jadi hadirin hadirat jamaah silaturahmi yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndaraq dateng guru meni sekeq-sekeq. Ndaraq dateng. Dari maraq baruq, wa qaswatul qulub min kasratiz, sebab nini ape aran keras ate tenu sengaq saq lueq lalo dose. Kembeq malik penyebab nampun nini lueq dose, wa kasratuz dzunub min nisyanil maut. Lueq dose sengaq saq lupaq tojok mati. Mele kubur doang harte bende nu dakaq saq maling entan, pokok saq bedoe mobil. Dakaq saq maling entan, pokok saq bedoe Honda. Mele kubur doang lupaq tojok mati. Itu penyebab banyak dosa. Nah, wa nisyanul maut, kembeq nampun lupaq ojok mati. Wa tulul amal, sengaq masih lueq lalo cite-cite. Maraq baruq nikeman mauq piaq hotel, cite-cite. Talet kemaku, rugi. Minne. Wa tulul amal, kembeq nampun belo angen-angen, cite-cite. Hubbud dunya, sengaq saq cinte lalo ojok harte, iya ampun, belo cite-cite. Taun muri jaq mauq ke piaqang bale ke, piaq ape ni? Mauq ke piaqang anak ke bale saq betingkat, cite-cite. Laguq bareh jaq taun dengan araq magrib mauq mati. Lupaq tojok mati. Wa hubbud dunya, cinta kepada dunia itu ra'su kullu khati'atin, manik Neneq. Ia adalah otak nilik segale macam kejahatan. Coba para jamaah sekalian. Laguq mudah-mudahan maraq baruq tiang pelungguh niki jadi orang yang diakui oleh Allah menjadi orang, diakui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi orang mukmin. Sengaq kembeq para jamaah sekalian, nindiq saq gamaq tepadeang, masih tepadeang kance binatang. Bahkan kata Rasulullah, "Bal hum adallu," ini sambungan ayat, bahkan lebih kejam, lebih keji, lebih jelek dari binatang. Mbe kenen lebih keji dari binatang? Lueq mangkin dengan mate inaq. Andin binatang wah boye araq mate inaq siq bebek manok nu ndeq naraq. Laguq manusie jaq inaq amun mate, artinya lebih kejam dari amaq amun mate. Iya, pun bemanik Allah Ta'ala lebih kejam dari binatang. Iya, pun masih teparan aran insi dengan saq lebih kejam dari binatang, ndeqman aran insan. Lamun buah jari insan jaq, insya Allah selamat. Embe dengan saq jari insan, dengan saq baruq wah taon siapa aku, dari mana aku, ke mana aku. Summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.